Panadería Santa María de Guía y mi etapa para el concurso de Germe Chef es una fusión de culturas, que sería el mar Canario y tierra marroquí. Es un cuscús con pescado. Aquí tenemos los ingredientes a utilizar: cebolla en juliana, cebolla en brunoise, tomate, tenemos manzana, cuscús que está coloreado con puré de espinaca, laurel, sal, tomillo, pasas, canela, pimienta negra, azafrán en hebra y en polvo y jengibre. Y luego tenemos también un crujiente que es con el puré de espinaca. Y aquí los productos gourmet, que tenemos el aceite de oliva, pimienta negra, la canela y la sal. Un sofrito de cebolla con un poquito de tomate, a eso le echamos un poquito de tomillo, pimienta negra, el azafrán, una hojita de laurel, un poquito de sal, un poco de canela y ya está. Un poquito de agua al sofrito que ya habíamos hecho para generar humedad, y esa humedad es la que va a cocinar el cuscús. Y esta forma es la tradicional para cocinar el cuscús en Marruecos. Cuando empiece ya a echar un poquito de vapor el cuscús, ya significa que está hecho. La cebolla caramelizada, vamos a echar un poquito de aceite, echamos la cebolla, le echamos un poquito de canela, un poco de pasas y un poquito de jengibre. Y ya tendríamos la cebolla caramelizada. Aquí vemos que ya está saliendo vapor y a esta hora lo sacamos, lo ponemos en un cuenquito, le echamos un poquito más de puré y cuando ya lo absorba lo volvemos otra vez a poner hasta que salga el vapor y ya lo tendríamos listo. Vamos a saltear un poco las manzanas, solo un poco, que se quede al dente. Ya una vez salteada la mezclamos con el cuscús y ya la tendríamos lista. Un minutito y medio más o menos dentro de la salsita para que coja sabor, y ya una vez tengamos el pescado ya cocinado, sacamos la salsa, la trituramos y ya procedemos a emplatar. Procedemos a emplatar nuestra tapa. Primero empezamos con la salsita que habíamos ya triturado. Ponemos un poco de cuscús encima. Ahora ponemos el pescadito encima. Cogemos la cebolla caramelizada. Ponemos el crujiente. Y bueno, ya tendríamos nuestra tapa. Ya, gracias.